Ҩ-ҳәынҭқаррак реиӷара хьаас имкыкәа, Стефани Малефисентеи иҩызцәахеит. Реизыҟазаашьа уахьахәаԥшуаз, ауаҩытәыҩса ртәылеи анашарақәа ртәылеи ирыбжьаз аиӷара иныҵаба ицеит ҳәа угәы иаанагар ауан. Рыҩызара хәыҷ-хәыҷы даҽа цәаныррак ахь ииасит. Анашанатә фильм алакә «Малефисента» зегь бзиа еицырбахьеит. Уи аԥсшәахь еиҭаганы аӡыргара мҩаԥыргеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҟны. Асиужет ала анашанатә дунеии ауаа рдунеии ирыбжьоу аиҿагылара иабзоураны имҩаԥысуа ахҭысқәа аарԥшуп. Урҭ иргәылгоуп Малефисентеи аҳ иԥҳаи реизыҟазаашьақәа. Иахьазы афильмқәеи амультфильмқәеи аԥсшәахь реиҭагара иазааԥсоу аҟазацәа рхыԥхьаӡара маҷуп, насгьы уи аџьабаа ду зҵоу усуп. Арежиссиор Виачеслав Аблотиа адублиаж акәамаҵамақәа дырзааҭгылеит. Иара афильм даара излабзиоу, ахәыҷқәа рзгьы ибзиоуп, аҿарацәа рзгьы ибзиоуп, адуцәа рзгьы, адуцәагьы даара дуӡӡала иахәаԥшуа. Абри ҟасҵарц ҳамҳәар аҭахым, ари егьи ҟасҵеит. Амала ҳагеит хәымз. Хәымз аусура ҳаҿын, избан акәзар, уа апроцессқәа рызегь ыҟоуп, аиҭагара ыҟоуп, нас асинхронный текст аҟаҵара, хаз-хазы фраза цыԥхьаӡа ателевизор уадҳәаланы, еиҭаганы, амни аразмерала еиқәыршәаны иҟаҵаны, иақәыршәаны иҟаҵалоит, нас актиорцәа наҟ абжьы анахарҵо, нас иақәшәаны иҟалоит иара, нас иара абжьы анахарҵо, са срыдгылоуп аинтонациа азыҳәан, убри даара са схәаԥшуеит, аԥсуа бызшәа, бызшәала ауаҩы ахәаԥшҩы еиликааратә аԥсуа бызшәа ицқьаны ҳцәажәаратә еиԥш, убас. Техникала хәыҷык иҳацхраара аҳәынҭқарра, ибзиангьы иҟаҳҵон, аусгьы иаанымкылаӡакәан, шықәсык ҩба-хԥа фильм ҳажьратә еиԥш иҟалон, аха избанзар, акино ауп абызшәа апропаганда ҟазҵо, иуҭаху-иуҭахым уазыӡырҩроуп уахәаԥшуа. Афильм иахәаԥшырц иааз рхыԥхьаӡара маҷым, урҭ атеатр адәаҿы еизоит, аҩналара хәыда-ԥсадоуп зегьы рзы. Аԥсуа фильмқәа раԥҵареи аиҭагамҭақәа дырбареи ахьынӡахәарҭоу иазааҭгылеит змаҭацәа ирыцны иааз. Ҳара ҳааҟәымҵӡакәан аԥсшәа ԥсышәала шәцәажәо ҳәа ҳҭахуп ицәажәозар, аха аԥсышәала ацәажәара ашколгьы мацарагьы, аҭаацәа мацарагьы, иахьатәи аамҭа ус иҟалеит, анҭ иртәу ателефонқәа роума, ателевизор роума, ажәакала, убраантәи ираҳауазар ауп. Нас уажә ицәырҵыз, иара Абрыскьыл итәы Урыс Қәыҵәы иоуп иҟазҵаз. Абарҭқәа зегьы рыда ԥсыхәа ыҟаӡам. Сара иахьа усазҵаауазар, хәыҷқәа аԥсшәа рҳәо, аԥсшәа ԥеиԥш аманы иҟаларц азыҳәаны, ахәыҷтәы литература еиҭагоума, иҩума, ахәыҷтәы литература, насгьы изҩыз егьи ҳәа иахәаԥшны акәымкәа, дара рҿаҿы иааиуа аԥсшәа радзыркуа, абарҭ ҭыҵны, абарҭ ироур, убысҟаны иуаахоит ҳәа сыԥхьаӡоит. Славик Аблоҭиа сара сзыҳәан дфырхаҵоуп, дабрыскьылуп. Уи илиршахьоу даара ирацәоуп. Еиҭагоу дунеихәыцтәу афильм макьана иҳамбаӡацт, ҳазԥшуп, аха ихҵыс бзиоуп ҳәа изысыԥхьаӡом. Ари аԥсышәала аԥсуа бызшәа алшара иамоу ҳнарбоит, аԥсуа бызшәала Америкатәи артистцәа цәажәо иҟаҳҵеит. Игәасҭар сҭахуп, иҟоуп аԥсуа мультипликаторцәа, рҟазара уанӡа иҟамзаргьы ҟалап, аха иахьцалакгьы аԥсуа математикала идырҿиоит, аԥсуа лакә рхала ирхәыцуеит. Егьи абри зны-зынла иазхаӡом финансқәа еиԥнаго. Убри проблеман иҟоуп. Убахьгьы ихьаԥшыр сҭахын, уи хымԥада ихадароу актиорцәа, ихадароу амультипликаторцәа иҟарҵои, ртәы еиԥшымзар ҟалап, аха аԥсуа мультипликациа аҿиаразы, ахәыҷқәа абызшәа рырҵаразы акранагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа ракәзар, ҿыц еиҭагаз афильм ахәаԥшра иазыԥшуп. Сара сыхьӡуп Ԥашба Елариа. Сара иахьа абра сааит сҭаацәала амультфильм сахәаԥшырц, Малефисента. Сара убасгьы амультфильм сахәаԥшит Шрек, иара даара ибзиан. Иахьа исҭахуп Амалефисента сахәаԥшырц. Арҿиаратә гәыԥ ахьӡала бзиала шәаабеит ҳәа ралҳәеит атекст аредактор Гәында Кәыҵниаԥҳа. Еицырдыруа Уолт Диснеи истудиа иқәнаргылаз амультфильм Малефисента, уи шьаҭас иамоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ицу аҭыԥҳа ԥшӡа ҳәа, спящая красавица, алакә. Абри Малефисента 2019 шықәса рзы иҟаҵан, ауаа ирылаҵәеит даара. Урыс бызшәала шәахәаԥшхьоума ахәыҷқәа зегьы? Ижәдыруама ари амультфильм? Ишәгәаԥхома? Иахьа шәызхәаԥшуа шәара шәхатәы бызшәала, аԥсышәала, еиҳагьы еиӷьуп ари амультфильм, ишәгәаԥхоит. Аԥсуа жәлар аҵара змоу, адоуҳа змоу, збызшәа змырӡуа, адунеи ақәлахо жәларны Анцәа иҟаиҵааит. Убри аҟынтә ҳара иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп убри аганахьала. Афильм ахәаԥшра иалагаанӡа ахәаԥшцәа напеинҟьарыла ирԥылеит акино афырхацәа рыбжьқәа хазҵаз атеатр актиорцәа. Ихадоу ахаҿсахьа Малефисента лыбжьы ахалҵеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Марина Арсҭаа-ԥҳа. Иҟоуп раԥхьаӡа зхы ԥызжәаз ашколқәа рҟны иалԥшааз еиҳа зыбжьы анаалаз аҿарацәа. Схәыҷы ибжьы хасҵоит сара, ирласны исҵеит, иҩадаҩымызт. Сара сан слыцуп, сашьеи саҳәшьеи. Сҩызцәагьы иахьа арахь иааит сгәы дырӷәӷәарц. Иааит акәашараҿынтәи сҩызцәа, ашкол аҿынтәгьы иааит, ус издыруагьы ааит. Хәыҷгьы дугьы рзы ҳамҭак иаҩызахаз анашанатә фильм Малефисента аԥсышәала шәахәаԥшыр шәылшоит Абаза ТВ аканал аҟны иаарласны. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ. Малефисента лассы-лассы лхала дангәараз, дзызхәыцуаз Стефан ихабар абаҟоу ҳәа акәын. Лара илыздыруамызт ауаа аԥсыцәгьареи аиҵашьыцреи шрылаз, аха аҵыхәтәаны илдырыр акәхеит.